Kandang goyang. Ah. Tunggu angin berhenti dulu. Tuh ayam berkumpul semua. Mati. Aduh, capek lagi ini. Rusak. Ngerinya. Aduh, rusak semua. Ngerinya. Habis selesai. Siku ada yang terlepas. Aduh, masih juga tetap angin. Aduh. Rusak kandangnya. Berhenti sudah kok angin. Aduh, mau 2 jam. 2 jam lebih sudah angin begini. Mas juga.
Tuh, atap ada yang terlempar. Atap ada yang